Ntawm no na, hnub vas thib 8 lub 4 hlis ntuj 2018, tuaj txog rau lub qub zog Tha Hiv na, tim Tha Hiv na. Ntawm no yog lawv ua tsev rau me nyuam yaus kawm ntawv, los yog tias hoob hiaj pab thoom na. Lawv kom niam txiv pej xeem sawv daws tej laj kooj tej laj noj los pais kaw ntoo los ua thiab, tuaj khawb av li no thiab txom nyem kawg, nyob deb kev kawg. Khoob kas pab no na, lub tsev kawm ntawv na. No yog nyob puag tim lub zos Tha Hiv, sab Noom Hej Pha Kheb lawm tod na. Ntawm daim ntaub xiav xiav ntawm no yog dej niam txiv pej xeem thauj tuaj. Lawv kom ib yim no tuaj ob fuj dej no, tag kis no nrog tus tij laug thauj. Ib tag kis tas tsam no 9 moos 10 moos no, ib tag kis puag thaum 7 moos los txog 10 moos no nyuam qhuav txaus xwb. Rau qhov dej los tsis muaj thiab ces, dej los tsawg tsawg thiab ces thauj tom tsev tuaj xwb ces thauj rau dej tom pas dej xwb ces txuas tsheb cav thauj ib leeg ob kas ob kas tuaj. Ntawm no sab nram qab hoo hiab na, no puag tid lawm. Hauv no tsag av siab siab kawg na, tu kiag hauv no hauv, tsag av rau ntawm puag nram xwb. Tu kiag theem tsag no hauv no ua qab tsua na hauv no na. Tim no ces ntxhab rau puag nram toj roob hauv pes los los puag nram ub puag nram. Ntawm no yog pem qaum tsev hoo hiab na. Sab tom no yog Hmoob cov vaj cov tsev nyob. No yog lub tsev kawm ntawv hoo hiab pab thoom me nyuam yaus kawm ntawv na. No tab tom ua zom zaws no ntag. No na, daim ntaub thaiv dej na. Qhov no yog cov dej na, hnub no tus tij laug thauj tus dej no tuaj na. Thauj ib tag kis no tau qhov no xwb na. Tuaj ob lub tsheb lwj lwj no thauj tuaj xwb. Ob lub tsheb cav no thauj ib leeg ob taub ib leeg ob taub tuaj. Txaus lawm, los so ib pliag rov qab. Ntawm no yog hauv qab hoo hiab na. Qhov no yog qab tsua lawm, qab zeb qab cua lawm. Tu nrho li no rau ntawm pob hauv na. Teb chaws no toj ntxhab kawg li. Kiag nram qab tsev nram ces ntsia kwj ha thau thau los ntawm pob hauv lawm. Ntawm qaum tsev rau saud ces saum roob lawm xwb. Nyob tau kho siab thiab deb nroog thiab txom nyem kawg li na. Nag hmo hnub hmo no kawg kiag tuaj cua nplawm ntawd xwb, hnub no tshav ntuj tuaj lawm ib nyuag sov zog, tsis tau da dej li na. Tej zaum hnub no yog xav tias da dej tau thiab tshav kub no.